So what makes a great multi-screen experience then? では優れた、マルチスクリーンエクスペリエンスはどういうことでしょうか。 These things. So a great multi-screen experience is a combination, I think, of the three polar opposites of the thing I was explaining before. A great multi-screen experience is complete, intuitive, and fast. 優れたマルチスクリーン上でのエクスペリエンスというのは、先ほど申し上げた3つの、正反対のものになります。コンプリートなものであって、イントゥイティブ、分かりやすいサイト、あと、速いスピードがあるサイトですね。So complete in that the full functionality of the site is available to every screen that is accessing it. コンプリートというのは、どの、スクリーンで見ていてもすべての機能を、使うことができるサイトです。This doesn't necessarily mean that every page is optimized for that specific device. It merely means that it's accessible from every device. 何もすべての機能が最適化されている必要はないんですが、すべての機能が少なくとも、使うことができるサイトのエクスペリエンスになります。From all the sites we've built, one really interesting thing that we've noticed is no matter how poorly designed some pieces are, there's always somebody willing to fight through 20 pages of a desktop website on their mobile device. So you have to at least let folks on those devices access that content. 今まで気づいたことで、面白かったことの一つが、例えばどんなにそのやりにくいこと、どんなにその最適化されていないファンクションであっても、必ずしも誰かがこの、20ページにスクロールダウンしないといけなくても、クリックしなくていけなくても使おうとする方っていうのは必ず出てくるので、必ずそのフルファンクション、すべての機能を使えるようにしてあげることが大切です。So intuitive, I think, is the one that people are most familiar with. That simply means making sure that the design that you've built takes into account the parameters of the screen. So if it's a touch screen, you design around touch. If it's a point and click interface, you design to support that method of interaction. イントゥイティブ、直感的なデザインというのが大切になってきます。これはどういうことかというと、その見ているデバイスの機能というのを踏まえた上でのデザイン、タッチスクリーンであればその機能を踏まえた上でのデザインというのが大切になります。And finally, fast. You want to make sure that your site is fast. And this is especially important when you have a variety of different screens accessing your site. Because unlike traditional PCs, often mobiles or tablets can be not as powerful, not as fast when connected to the network. So making it feel fast is very important. 最後に一番重要なのがスピードになります。例えばモバイルとかタブレットなど、PC と比べてパフォーマンスが低いもの、もしくはネットワークを経由しているので、その速度が速くないもので見ていても、速くスピード感のあるユーザーエクスペリエンスを提供することが大切です。And so again, I think there's three components to a fast experience. A fast experience needs to be fast at the network layer. That is the number of connections that it makes to and from servers. It needs to be fast at the rendering layer. That is how quickly it can paint to the screen. And it also needs to be fast at the application layer. So if you have a lot of JavaScript on your site to add interactivity, you want to make sure that when you click that button, there's not a noticeable stutter as the device needs to compute whatever calculation you have it doing. 3つの、スピードに関して3つの、要素があります。まず1つは、ネットワークのスピード、サーバー間でのコネクションが、速いこと、もう1つは、レンダリングのレイヤーで、速いこと、あとは、アプリケーションやJavaScript などの、スピードが速く、その見るからにしてラグが生じないようにすることが大切になります。Great. So we've got a really good basis for poor multi-screen experiences and great multi-screen experience. Let's talk about modern approaches to web design for multi-screen. ここまでが、優れていないユーザーエクスペリエンスと優れているユーザーエクスペリエンスの基礎となります。ここからが、今の、現状でのアプローチのお話になります。So we are going to cover two approaches today. I think they are the only two approaches to modern mobile web design. So if you have another one, please tell me afterwards. We'll talk about server-side templates as well as responsive design. ここでお話しさせていただくのは、サーバーサイドテンプレートと、リスポンシブウェブデザインになります。この2つしかないと思いますが、他にあると思われる方は後でおっしゃっていただければ幸いです。
question time again. Has anybody built server-side templates mobile site before? この中でサーバーサイドテンプレートのモバイルサイトを作られた方がいらっしゃる場合は、挙手をお願いします。Excellent. Then this is all new material. Very excited about this. これは全部新しいお話になるので、非常に、嬉しく思います。So server-side templates is a method of building a multi-screen site which relies on the server delivering different HTML to different devices depending upon the capabilities of the device. サーバーサイドテンプレートというのは、サーバーの方で、複数の HTML のテンプレートを用意して、その、スクリーンの機能によって違うテンプレートを配信するという作り方になります。So server-side template sites can actually be implemented two ways. They can be implemented using an m.dot approach, e.g. they could be at a site m.mobify.jp, or they can also be implemented using a one-web approach, serving a site at directly at the root domain, mobify.jp. 2つのアプローチがあります。まず1つは m.dot アプローチ、例えば m.mobify.com のような、モバイル専用のドメインを作るか、ワンウェブアプローチという、ルートドメインで指定する方法もあります。Just to be clear, the m.dot approach entails kind of having two separate sites. One site which is the mobile representation of all the pages on your website. It would be available at m.yoursite.com. And then you have your desktop site available just at yoursite.com. And you use a variety of different methods, and I'll go into that to make sure that users arrive at the correct version of your site. m.dot アプローチは、2つの、サイト構造を用意する必要があります。1つは m.siteme.com というサイトで、すべての、サイトの構造を作る必要があります。And then one web refers to having a single URL which can deliver multiple representations of the content back to the devices. ワンウェブアプローチは1つの URL で、複数の、テンプレートを配信する、アプローチになります。Actually, a good metaphor to think of is if you were providing a site that had both English and Japanese translations, you might have that site all available under a single URL. For instance, we might have www.mobify.com serve the English site to visitors whose browser is configured with English settings, but we might have it serve the Japanese site at the same URL to users whose browsers are configured with Japanese as their default language. ワンウェブの、一つの例としては、複数の言語のサイト、例えば英語と日本語両方、でコンテンツのあるサイトの場合は、一つの例えば www.siteme.com の場合、そこで、英語のサイトを表示することもできますし、日本語設定になっている、ユーザーには日本語の、コンテンツを配信することもできるという設定と同じ。So m.dot would be closer to having different paths or different domains for those different representations. So I might have www.mobify.com serve the English language of mobify.com, and I might have www.mobify.jp serve the Japanese version. m.dot アプローチの、同じ例で m.dot アプローチにすると、例えば、www.siteme.com の場合は英語になりますが、www.siteme.com すら JP の場合は日本語サイトを、配信するといった形と、似た形になります。So let's learn about some of the benefits of server-side templates. サーバーサイドテンプレートの、利点に関してお話しさせていただきます。So there's two. The first one is that you can deliver different HTML to different screens. And this can actually be important if you want to deliver significantly different content to different kinds of devices. You can imagine delivering Android-specific code to an Android device while delivering iPhone-specific HTML to an iPhone. 一つ利点としては、全く違うその HTML、コンテンツを違うスクリーンに配信することができるという点です。例えば、Android には Android 用のコードが入ったものを配信できますし、iPhone には iPhone 用のコードが入ったものを配信することができます。So that's kind of the benefit from the code side of things. From the organizational or business side of things, one thing that server-side templates allows you to do is actually split responsibilities for different sections of your website across different teams. For example, if in your company you have a mobile web team and a desktop web team, you can
deliver completely separate experiences and keep responsibilities in those separate teams, housed in those separate teams. もう一つの利点は、社内もしくはビジネス内での、ストラクチャーに対して、うまくその分けることができるという点です。例えば、ウェブチームだったらウェブのコンテンツを、モバイルチームはモバイルのコンテンツを担当するというふうに、分けることができます。So challenges of server-side templates. One thing, of course, is if you're using server-side templates, the idea is you actually will have two separate pages, one that you'll serve maybe to your mobile site and another one that you'll serve for your desktop site. If you have a separate tablet site, that would mean you'd have three. And if maybe you're building another site for Google Glass, you might have four at that point, different representations of your content. So you need to do all that work multiple times. So investing in server-side templates means that you're likely going to be duplicating the amount of work that you need to do. 課題の一つとしては、例えば、モバイルと PC ならば2つのサイトを作らなければなりません。タブレットが足された場合は3つ、Google グラスを入れる場合は4つと、そのコンテンツ、配信される、スクリーンによってサイトを何回も作り直していかないといけないというところになります。So we're going to go into implementation of server-side templates in a minute. So until then, you'll just have to trust me that server-side templates for most CMSs, most web frameworks will require custom code to implement. Systems out of the box do not come with support for server-side templates. また、コードの実装に関してもカスタムのコードを、用意する必要があるというところも課題の一つになります。